Сентябрмӕ ма баззад къуыри, ахуыры азмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Скъолайы формӕ райсын, канцелярон дзауматӕ, къахы дарӕс ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕппӕт уыцы дзаумӕттӕ сты туджы аргъ. Ӕрмӕст канцтовартыл адӕм схардз кӕнынц 6000 сомы. Фыццаг къласонӕн уӕлӕдарӕс райсынӕн дӕр бахардз кӕндзынӕ 6000 сомы. Уыимӕ чызджы хӕрдзтӕ дыууӕ хатты фылдӕр уыдзысты. Ӕппӕты зынаргъдӕр сты пъартфел, къаба ӕмӕ костюм. Один ребенок обходится, ну, где-то, наверное, костюм просто 6 тысяч, рубашка 1000 рублей. Ну, где-то, наверное, 10 тысяч. Допустим, готовить двух-троих детей к школе, то это, естественно, отражается на бюджете. Но если один ребенок, допустим, у меня один ребенок, то как-то, ну, мы выходим из ситуации, как бы у нас особо это не бьет по бюджету. А глядя на то, как многие родители приходят с несколькими детьми и приходится собирать, то это, естественно, отражается на семейном бюджете, конечно.